Bilten Spor pour lannen 2018, fotespere tou in byen konmanse pour sa lannen. Antretan, meyer zenn atlet fiy pour lannen 2017 i karateka Sophie Perolari. In dir ki lannen 2018 pou enn pli dir, kot akote son spor i pou bezwen met bokou zefor dan son letid. Sophie ti ganny kouronnen Vandredi dan seremoni meyer atlet pour lannen 2017 ki ti fer Berjaya, Beau Vallon Bay. Pour sa zenn karateka dan stil Tang Soo Do, 2017 in son meyer lannen dan en sanpyona Lerop. Sophie Perolari i kapab dekros meday larzan. Sa zenn karateka sentir ver i dekrir son tit meyer konman enn ki pa ti pe ekspekte, alor i pou gard sa konman en lot souvenir enportan pour li dan karate. I'm really, really happy, and at the same time, I'm really surprised. I didn't think that this would happen. But I'm really excited, and I can't wait to train even harder and get better results. My 2017 year, yeah, it was a really, really great year. Yeah, definitely one of the best years of my life. Pour Sophie, zenn meyer atlet 2017, i merit lenspirasyon pour li fer pli byen an 2018, menm si i krwar i pou enn ranpli avek defi. 2018, well, I think it's gonna be a challenging year for me 'cause I'm probably gonna have to go to university in Europe, most likely. So I won't be here for that much longer, but I'll definitely keep training Tang Soo Do wherever I will be. Garson, meyer zenn atlet 2017 i Stephen Bell. An 2017, Bell ti fer listwar dan sa spor par vin premye Seselwa dan bisiklet pour ranport en meday lor lo track. Zisteman, aprezan i dir ki enn parmi son rev i pour en zour vin en siklis profesyonnel. Pour Best Junior Male, Stephen Bell, cycling. Ankor en laplodisman pour Stephen Bell. Felisitasyon, Stephen. Mon tre kontan. E mon, avan pour siklis, i fer mon dezyenm fwa ki mon best junior dan siklis. E la mon ganny pour an zeneral pour meyer atlet. Mon vreman kontan ki mon best junior. Mon pa ti ekspekte, selman in arive. Mon kontan. 2017 in sa lannen remarkab pour siklis Stephen Bell, ki antre dan liv listwar sa spor pour vin premye Seselwa pour ranport meday lor lo track dan konpetisyon Sid Afrik dan 200 met junior. I osi ranport meday bronz 10 kilomet dan sa menm konpetisyon. 2017 ti ete pour mwan ti tough, like, mon bezwen travel lo mon own, mon ti bezwen dan pei lo mon own, training camp. Sa zenn atlet 17 an ki roul byen lo plato, en bon sprinter, i krwar ki an 2018, i anvi akonpli en bout son rev. Pour 2018, mon goal i pour vin en profesyonnel. E mon pe fight pour mon kapab vin en profesyonnel dan pei aletranze deor. E mon pe al African Championship tou la. Mon ankor dan en mwan, mon pe ekspekte ki mon a fer byen, mon a report keksoz. Aksyon foutbol i retourn Stad Amitye Praslin sa wikenn, e sa i dan tournwa spesyal pour le trwa lekip premye divizyon sa zil ki an preparasyon pour nouvo sezon. Linisyativ i par lekol segonder Praslin pour ed zot komite spor anmas larzan pour ed bann lekip spor sa lekol ki pou partisip dan plizyer aktivite sportif sa lannen, sirtou ler i annan bann deplasman pour zot fer pour vin Mahé. Nou'n zwenn avek sa trwa team managers foutbol isi Praslin, premye divizyon, Côte d'Or, Revengers ek Light Star. Nou'n deside pour nou organiz en pre-season football tournament. E sa pou konmanse Sanmdi prosen, son Vandredi answit le 2 Fevriye avek Sanmdi le 10 Fevriye. Sa trwa tim pou zwe enn fwa kont kanmarad e keksoz ki enportan pour note, nou pa pe swazir okenn ganyan, tousala nou'n agree avek sa trwa team managers pour napa okenn ganyan, e zis en preparasyon osi pour zot sa bann tim kot zot zwe sakenn enn fwa avek kanmarad. E larzan ki ranmase, ki mannyer zot pou servi li? Nou pe fer fundraising pour nou komite sport. So, sa larzan nou pou servi li avek nou bann atlet, pa zis atlet atletik, me bann foutboler, nou bann zanfan ki zwe volleyball, so sport an zeneral. Ava zis dir popilasyon Praslin pour ralye deryer nou lekol, deryer nou team sport, akoz nou konnen oparavan nou'n touzour en lafors, e mon swete ki nou pou toultan res en lafors, zis pour ralye deryer nou, vini ede dan fundraising, vini an gran nonm pour sa tournament ki nou pe organize. Tou bann match sa tournwa spesyal pou zwe Stad Amitie e tiket pour bann match i kout 25 roupi. Zisteman, premye match sa tournwa i sa Sanmdi, kot Light Stars pou rankontre Côte d'Or, e dezyenm match pou zwe Vandredi le 2 Fevriye, kot Revengers li i pou zwenn Light Stars. Nou reste touzour avek foutbol. Pour 2018, se biznesmenn Viti Ramesh Pillay ki pou siport bann atlet dan distrik Anse Royale. Biznesmenn Pillay in dir ki i pe fer son kontribisyon anver plis devlopman spor dan distrik Anse Royale. Sete kot Laplenn Anse Royale, dan prezans manm elekte distrik Anse Royale, Sylvan Lemiel, ki fi Viti Ramesh Pillay, Ashmita, ti remet sa tyek lavaler 5000 roupi avek chairman lekip foutbol Anse Royale, André Frémino. DA distrik Anse Royale, Linette Dodin, in dir ki tel donasyon in tonm byen pour lekip foutbol Anse Royale ki sa sezon pou zwe dan lig trwazyenm divizyon e pe mazin promosyon sezon prosen. Pour ed zot avek zot bann devlopman dan foutbol, e sa i lo lapar ki li i enn nou sponsor aktiv dan distrik, e anba CSR i pe fer sa pour prezant zot avek sa tyek. E nou pe remersye li en kantite. Dan son kote, Viti Ramesh Pillay in dir konman en zabitan, in fer li son devwar pour anmenn son kontribisyon anver son kominote. Mon byen kontan pour prezant mon distrik. E sa i en konmansman, e nou fer li souvan. E mon wish mon team en bonn sans pour sa nouvo sezon pe vini, e nou travay ansanm. Lekip foutbol Anse Royale an 2017 ti fini lig trwazyenm divizyon dan katriyenm pozisyon.